Angalia. Zari. Mimi surprise, mimi zi contrôle wame za maono. Wame za santé, wame za santé moya. Wadja wibaliya wana wa Komori. Non, non. Ana inu ibaliya la santé. Ah oui. Kamiti ya wakala Dubai, mkuu wa daula, serikali ya daula, yao, wananchi, kwanza waje huko masiwani. Sasa ile ya kuwa ile ya Abu Dhabi. Ile ya kuwa ile ya Abu Dhabi, ile ya kuwa masiwani. Ama mahala ngamdjuwa sharia sha hunu, sharia sha aéroport. Yakaya, hayi mndru katika utsengele mahala ya avion iliyo. Sha, yatofanya taratibu. Eka waheshimiwa ndana muda, wadjo watu waredjei harumwa ya katsina makao, wenda wa msika, kila mtu mambo wanu wadja harumwa ntsi mraha, wadjana na ufanya wa test, wadjo wakati Waheze habari zo pvondze, ni waziri wahe matangazo. Angalia. Ni waziri wahe matangazo, waziri wahe Arika iru habari zo pvondze, Mohamed Djami, wadja wangu djihundro pvanu. Ahmed Said Jafar, waziri wahe mawasiliano na matangazo wa gari. Aruhi menu nilike ininji. Uona. Wandru waone mapasaje. Karim. Kuna kati yanu. Mapasaje wangi. Jeshi la zirai, madhwamana wa daula. Mwando. Mwando. Umuhimu ho mdji wa Komori kauli wakaya harumwa ntsi ya Dubai. Furaha ndini ndo mloni. Kaya na mndru ya wala mndru amba pvahanu, halafu mndru wa meya, wadja na mavuna, lazima mndru ya mide Mwenyezi Mungu, ya shukuriye. Pvenge ngasi pvanu ha dzina lahe ye sirikali na amri ya rais wa daula ikao pvahanu zamba onge Ndzuwani. Ikao ze ndrongoo zinu aamrisha ye sirikali wandru waone taratibu za ukaya wandru ikao wakawapashia wenda pvondze harumwa ziara za hazi, hau wenda harumwa utsaha unono, hau wenda harumwa biashara, wablokeha harumwa ze ntsi izo, rifanye ze taratibu za ufanya hata wandru waredjei. Sha karidjo kaya emipaka ibalwa, ngapvo bambi za ntsi ikao wandru kwatsudjo ufanya hazi, pvenge kedjaka nyangu ya ukaya ndrongoo hama nda zinu zishinde zi ifanyishihe. Randisa ya Tanzania, halafu ridja ya Maurice, apvaha inu ridja hunu. Sha ngodjo kaya sisi sontsi pia, sitsotsaha ze ndrongoo zontsi pia zifanyishihe wakati iyo. Na pvo wandru ngwao wendji, apvo ngapvo Bushini, ngapvo wandru walo Ulaya, ngapvo wandru walo Kenya, ngapvo wandru walo Saudia. Halafu, ngotsamba, ayi pvala mwangalia wala kamdjangalia wanu, ze ndrongoo zinu na, wandru wabuliwa nafasi ya ukaya, tsi ndizo randza uka we mndru halawa Moroni ngwendo Ndzuwani, hau halawa Moroni ngwendo Fumbuni, sha karifanyao hazi na sina ze sirikali za eze ntsi zinu. Pvenge leo wanu wadja, ngaripvesheyao marahaba ye sirikali ya Imarati, hama nde ili ikao juzi ripvesha marahaba ye sirikali ya Maurice, ne sirikali ya Tanzania, namna ikao ndo wasaidia ze ndrongoo zinu zifanyishihe. Na pvo siku wa leo, tsi ndo karudja ruwarenge bahi, sha wadjau, mwono kaya mvio nkuu halisi, wala wandru waka wadjo pasha mna mvio mtiti. Hauka wandru wahadja leo ngwao 57. Sha pvala wandru, yaani, mvio inu ibalia zana, ibalia malalao, ibalia zombo zindji za urumilwa ne sirikali, haswatan wizara ya afya, harumwa ze habari zinu zahe wana ne corona. Na pvo leo tsi ndo handani Imarati wafanya ndrongoo hama nda zinu, sha ngasina mifumo miraru pvanu. Wapveha cargo hama nda inu sha yo idja ndzia za bahari. Ezindru izo apvaha inu zisa ngizo harumwa ze lapitali, randzi El Maarouf hata Samba, halafu eza saya ngazipvehwao masiwani, ili isaidie eze utamu ikao ndo zarengwa za wana ne corona. Parmi les passagers présents dans l'appareil, il y a des Mahorais. Comment l'opération a eu lieu ? Bon, vous savez très bien que Mayotte, vous savez très bien que Mayotte fait partie intégrante de l'archipel des Comores, de notre pays. Donc nous avons été d'abord contactés par le député de Mayotte, Mansour Kamardine, et puis il a évoqué cette question pour savoir si le gouvernement comorien, qui avait l'intention de rapatrier ses ressortissants qui étaient bloqués à Dubaï, allait faciliter le retour de nos frères et sœurs de Mayotte. Puis cette requête a été appuyée par l'ambassadrice de France ici à Moroni et naturellement nous lui avons dit que nous allons faire de notre mieux pour que ces Mahorais soient rapatriés au même titre que les ressortissants de Mohéli, d'Anjouan et de la Grande Comore. Et ça a été fait. Et il y aura une opération de transportement là tout de suite. Ils vont partir à Mayotte. Alors, parmi les passagers qui devaient venir aujourd'hui, il paraît qu'il y en aurait trois qui auraient été testés positifs au Covid-19 et qui n'auraient pas embarqué. Effectivement, ben, ces gens-là, on aura l'occasion, à travers le ministère de la Santé, de faire cette communication, mais il y a trois passagers qui ont été testés parce que tout le monde a été testé là-bas à Abu Dhabi. Ça, vous savez très bien que ça fait partie des exigences du ministère de la Santé comorien. في تصريح للقائم بالأعمال. القائم بالأعمال في تصريح ممكن عندك سؤال ولا ما عندك سؤال؟ لا، في سؤال. ما هو انطباعاتكم حول وصول هذه المساعدة؟ نحن أولا نشكر حكومة دولة الإمارات العربية المتحدة لوقوفها معنا في وقت الرخاء وفي وقت السراء وفي وقت الضيق. Ayi, kutsina numéro ya Medelemi? Essayez wa localiser très bien. Maana kama shina ma localiser. Wote. Lazima ni waangaliwe. Kawakubali. Ah, mara. Zone presse na madema ime hula. Kawakubali. Ambehe hunu zi. Salama. C'est bon. Ah, juste. Hein ? C'est bon. Ngaridjo handza wandru warone djizima napvo iyo hindri ni yako bidi rifanye hadzima, ridjo hukaya wandru pia ngo ze média pia ngizo yapvo. Naam, assalamu alaikum. Mimi mi hambwa Abdulwahab Ben Ali, hatru Shamle, siri bahatisha rika harumwa msafara wa Dubai. Halafu ha mwando ngarishukuriao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikao ha mwando de mitihani ya raiona, hariwaswilisha redjei harumwa entsi yahatru, ridje rihundre redjei harumwa entsi yahatru ne ze famiyi zahatru. Rurudi ha nkado ya pvili ngariombeao dua wananyasi ikao rikasi nao, ha bahati mbi ridungana, ritaabiha pvadzima, rende hata riroha ha furaha ho loteli uka ngaridjo ripashiye, kwadjakana mbapvi hanu itsoka yontsi ikao waka wahoza, hau wakana mushkili itsoka yontsi, sha ha bahati mbi wadja wafanyilwa ze test, waparihana positif ya wandru wararu. Apvo nge ngariombeao dua opvahanu waliyo, Mwenyezi Mungu awasahilishe, yawanike unono wa hairi, insha Allah Taala. Ngofanya interview? Na mwende hula, parce que là, nafanya. Ha? Nahali. Apvo nge hama de heli nazonesa, ngariombeao wananyasi ikao ha bahati mbi waparihana ne wa test, wariroha ho loteli, ha furaha na raha, holiho de ze taabu ikao rika uzienshi, riroha ridje ho aéroport ridje ripashiye, ridja rika ufanyiwa test, e daktari uliyo, waparihana wararu ikao waparihana ne uwade unu, na wo wakauroha, wakaya pvo kwatsi hata yakana pvahanu pvakahundrwa, hau yakana problème. Wa imma holiho de test heli yakado yaparihana, waparihana no uwade, usababisha wo wazilwa kwadja pashiya. Apvo nge ngariombeao dua, insha Allahu Taala, Mwenyezi Mungu yawasahilishe unono wa hairi, insha Allahu Taala. Ngodjishinda ulinanuriye ze taabu ikao ndo mwakaziparisa? Wadja usisi ze taabu ikao rika uziparisa, rika uparisa taabu mwandoni. Haukaya rilance, wakati raroha aéroport, apvo karidjaka rashinda raparisa contact yahe madhwamana wa sirikali wahatru wakahu. Wa imma mwandoni wo ritaabiha he confinement, sha ngarishukuriao, ho jimlifu waho wananyasi wa Komori, ikao ngwaenshio harumwa ye entsi ya Imarati. Emana kwadja rirantsi, wadjuha ho jimlifu wahao, apvo ngaridjo honesa ha mwando de mwananyasi Muzari wa Shikoni, haribelelea mhono wa 5000 euros, rihadungwa ne mwananyasi dokteri wa Shimbeni, wambwa dokteri Amini, harerea mhono wa 500 euros, wahahe binafsi, wadungwa ni wananyasi shama la masportif, na shama la wanawashe ikao ngwaenshio Dubai, waribelelea mhono wa 1200 euros, wadungwa ni mwananyasi mtukufu, ustadhi wahatru, na naye wanazioni wahe darasa ya Ustadhi Djibrilu, warinika msaada wa 3200 euros. Waizo rika upara taabu haku haku mwandoni ikao rika harumwa confinement, e confinement iyo idja ilawa, alhamdulillahi rabbil alamin, shukran. Karidjaka uishi harumwa wananyasi warenge zijuhudi zao, wakao ngwaenshio Dubai, warenge zijuhudi zao. Haizo, ngarishemezao haku. Usoni mwe makomersa wahatru, ne na mdru Komori ikao ngwendjia Dubai uko. Ridozi ukaya rudza hanu. Dami sikila imasho kwaru, wananyasi waenshio harumwa le Imarati, wadja renga nayi. Yo ka mwenda mutsa mba yure bali, tenge bidoranga no wananyasi wa Komori, wano imorangi ya. Idjo kotsa hamba hindru kaundio na mwananyasi Mkomori, ndio muhimu, hafu, maana, alhamdulillah rabbil alamin, kwadja rirantsi. Haizo, hama de heli razonesa, apvo tsika onesa wandru watowa ze finance, ngapvo wananyasi wa Shimizi wani wambwa Saidi Hassani, ngapvo wananyasi wa Shimizi Sami Mudi, ngapvo mtukufu wahatru wa Shimizi wani wambwa Lali, apvo e matransitaire wahatru, ho jimlifu riwaono, warende lambi. Ngarifanya wayi, madame. Hein ? Naritsofanya. Zingara mani. Salam alaikum watukufu. C'est bon. Assalamu alaikum watukufu. Wasi ndo wandru raka Dubai, raka razia Dubai. Hata ridja rivingwa na Wakomori, ridja Ngazidja. Be wasi Maore hori rikesiwo, wasi urumia séjour za 10 ans. Après rahingia Ngazidja pvani, ridja rimbilwa amba wasi karatrilwa harina ilisti ya ukamba rende Maore. Ne trende farudhi rende Maore, mana trende farudhi rende Maore, wasi rina wanatru oho, après wasi wenshi oho, halafu madzari la wahale, ristambi heziro. Wapvo natsopvendza sirikali ya Maore, murisaidia. Ridja Maore, bele kamuri shiunu, wasi ritsostambiha, mana wanatru wastambiha. Après ratsopvendza riwasili Maore, ndo wanatru walo wawasiliwo. Basi tsisina nyengi za urongowa. Madame, le dzina? Wamwirwa Rwaitani. Marahaba. Kwanza ridjuwe, wanu leo, ni furaha mloniyo, mweleze heli makao yeshu, ni tsemere. Furaha lona leo, tsisina ndrongoo nyengi, be yani raha ndelo, ilo rohoni. Hawa maesha rafitsa, wapvo yani tsishiliwa na utukufu unu waripara. Tsishiliwa na izi sirikali ensemble pia zafanya ujuhudi zini ta rapara pvanu. Na wandru wakarenga pia tsishiliwa nao, yani swamveshe ya marahaba. Msafara upviri namnadje ho makaya? Msafara upviri pete, halafu Juhudi za wazifanya, wafanya juhudi za kusudi. Hata shindi waswili, harumwa intsi yatru ya Shikomori. Apvo risikia Mungu amba, leo ini, tsasa kuha, twangane harumwa ini. Wewe washi. Rihadisi pvo. Amseni ke rihadisi. Haya, assalamu alaikum. Msafara u, assalamu alaikum, rabuzi ma journaliste. Msafara upviri pete, kawaidjiri ntrongo 5 heures na 3 jours ya préparer msafara, ripréparer msafara, be risipvoshia marahaba zijuhudi za isirikali ya washinda wafanya tasi leo rajipara pvani katsi de wao katsoshita rajipara pvani. Apvo risipvoshia marahaba rangu ambassadeur alo Dubai, yaenda mbio kwelu na kwelu, na isirikali yatru risipvoshelea marahaba. Ngasimvoshelea marahaba na mfalume mdole Imamu Ali Azali, ha ijuhudi yaifanya na isirikali yahe na igouvernement yahe washinda wafanya. Ribaki 2 mois Dubai. Amurongolwa Said Mohamed, ndo ujulwa na dzina la Tebe. Fanya shifarantsa mbapvi? Farantsa. Ira ngale hundra, ngale hundra. Ouais, nous remercions beaucoup, un, de l'accueil, et nous remercions en particulier le gouvernement. Kazi ngo jisida urongo mbapvi? C'est bon. Awa mahali na hizo bagages na protection.